listening to Weather Radio. Émis tous les mercredis midi sur Radio Météo Canada. Ce message est destiné à tester les fonctions d'activation d'alarme et d'affichage des nouveaux récepteurs radio météo. The preceding tone was a test only. It is intended to test the weather radio tone alarm feature. I repeat, the preceding tone was a test only. La tonalité précédente est seulement un test. Ceci est pour vérifier le système d'alerte par tonalité de radio météo. Je répète, la tonalité précédente est seulement un test. Weather conditions at 11 a.m.